Nah, jadi jangan sampai menolak fakta yang sebenarnya. Karena aku tuha. Nah, aku tuha tuh ada kada akunya? Ada ananiyahnya. Aku tuha pang. Aku tuha itu merasa aku beisi kelebihan. Apa kelebihannya? Tuha. Tuha umur kita belum tentu sama umur kita. Wahini maaf, banyak kakanakan-kakanakan, pemuda-pemuda yang aktif otaknya ini. Kreasinya luar biasa. Oh, bejual. Pokoknya apa yang kawa diulahakan jadi duit, jadi duitnya. Yang pertama daripada tiga. Tiga yang maulah bahwasanya kerusakan yang besar di dalam orang yang sombong. Bahwasanya kesombongan inilah yang maulah Allah itu murka terhadap hambanya. Dan sifat sombong ini yang maulah kita ini kada ingat lawan diri kita. Dan takabur ini tamasuk dari dosa ganal. Karena ada tiga kerusakan di dalam diri orang yang sombong. Tiga ini ada kalanya bahubungan lawan Allah langsung, ada kalanya bahubungan lawan manusia. Yang pertama, kita bicarakan minggu yang telah lewat, kenapa sampai-sampai takabur ini menjadi dosa ganal. Artinya kerusakan yang besar. Yang pertama adalah sumalam manyuntan sifat Tuhan. Model handak maambil sifat Tuhan. Padahal kita lawan Tuhan itu jauh berbeda. Tuhan yang menciptaakan kita, kita yang diciptaakan Tuhan. Masa kita sama antara yang diciptakan lawan yang menciptakan? Kada mau sama. Tukang ulah untuk lawan untuknya kada mau sama. Nah, jadi kayapa caranya kita nih harus maminandui siapa gerang diri kita? Karena kada ingat apa kejadian kita ini, lalu merasa kita ini lebih harat daripada orang lain. Terhentinya minggu yang telah lewat adalah kita nih harus sadar dulu, kita nih siapa? Jawabannya satu aja. Kadada pejabat, kadada orang sugih, kadada orang sehat, sama sabarataan. Siapa gerang kita ini? Kita ini adalah hamba. Mau itu sugih kah, hamba jua. Mau itu susah kah, hamba jua. Mau itu pejabat kah, hamba jua. Mau itu rakyat biasa kah, hamba jua. Mau ahli ibadat kah, hamba jua. Mau ahli maksiat kah, hamba jua. Yang membedaakan derajat di sisi Allah, akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum indallahi atqakum. Siapa yang paling betakwa, itu yang paling mulia di sisi Allah. Tapi jalurnya dunia saat ini, apabila inya beilmu agama, pejabat dengan jabatannya inya meraih ridha Allah. Urang sugih dengan kesugihannya inya meraih ridha Allah. Inya pedagang yang sukses, berarti dengan dagangan yang sukses tadilah jalan menuju ridhanya Allah. Sehat dengan kesehatan tadilah menuju ridhanya Allah. Nah, sekarang bulikakan ke wadah diri kita, siapa kita? Urang yang beilmu kada kawa sombong, urang yang ahli ibadat kada kawa sombong jua, di mana pun posisi kita saat ini. Jangan handak merasa lebih daripada orang lain. Itu dulu. Jangan sampai, oh, harat banar aku. Nah, bulik ke rumah yang menyebabkan kita sombong ni banyak kena. Nah, oh, ini pang, oh, ini pang. Nah, yang pertama ini, paham dulu, siapa gerang aku nih? Hamba. Nah, sedikit kita sebelum lanjut kepada yang kedua ini adalah sifat hamba tu apa gerang? Supaya paham dulu. Jangan sampai tarabut sifat Tuhan. Mun sifat Tuhan kan 20, wujud, kidam, baka, sampai mutakalliman. Nah, sekarang itu adalah dalil yang tunggal bijian Tuhan, wujud, kidam, baka. Mun dalilnya secara jumlinya, Tuhan sempurna. Kita siapa? Kita saraba kekurangan. Ya, hamba kita nih. Nah, sekarang kayak ini, hamba tuh apa gerang? Hamba itu yang pertama, kita tuh hina. Kalau kita sadar kita itu hina, lalu kada kawa mulia. Pokoknya kada kawa kita ni menunjulakan diri kita tuh, kada kawa intinya. Kada usah kita memikirakan urang tuh, kada usah. Jangan. Kita lihat diri sorang dulu, apabila kita ni napa, Bu? Hari-hari kita ni, Pak ai, habis waktu untuk melihat kekurangan kita, insya Allah kada kawa melihat kekurangan orang lain. Kita ni nah menyibukakan diri kita. Oh, aku ni saraba kekurangan pang. Kenapa garang? Aku hamba pang. Hina hamba ini. Di antaranya lagi sifat hamba itu adalah jahil. Itu sifat hamba tuh. Ayu ja kaya apa kapintarnya, pintarnya kita di dunia ini, Allah yang mambarii. Sadikit banar Tuhan, sarap aja, Pak ai, nah. Ni sarap, ni sarap otak ni nah. Kaini tagampir kaini ja nah, tagampir kaini ja, tatawa surangan. Mana? Qala Allahu Ta'ala, qala Rasulullah, qala al-musannif, qala al-muallif. Yang sejam, 2 jam ceramah kada pernah tabulik-bulik. Hafal Quran, hafal hadis, macam-macam. Sedikit teng gitu Tuhan sarapnya. Selesai. Ingat kita, ingat, oh, aku ni jahil pang berarti. Urang mamuji, sarah urang ai mamuji. Tapi ingat, sewaktu kita dipuji, eh, lain aku pang yang dipuji nih. Yang paling parak siapa mun handak membulikakan, lain aku pang yang dipuji nih, guruku yang dipuji. Kenapa? Saurang kawa membaca, saurang kawa memahami hadis, kawa memahami Al-Quran. Tu siapa yang memberi pemahaman? Paling parak guru. Justru itu, setiap kitab itu harus ada sanad keilmuannya. Misalnya kitab Tafsir Jalalain, kita belajar lawan guru, sanadnya sampai ke wadah pangarang kitab. Lalu kada kawa, oh, hai, kada kawa sakalinya lah. Hapalan, hapalan kita. Oh, mahapal luar biasa sudah, sampai pang ada handak ceramah, paguruan sorang di muka, lalu tapuntal-puntal. Kenapa? Paguruan sorang di muka. Ayo. Jahil kita ini. Asalnya beisi handphone ni kada bisa. Bahari satu, dua, tiga, dua tu A B C, tiga D E F. Nah, itu nah. Mbah itu wahini kada keluar lagi handphone kaya itu. Android berataan nah. Lalu nah, anu pang, Cuk, kayapa caranya kaini? Nah, kaini nah, kaini picikannya, kaya ini napa, anu, abjad berataan A B C, angka satunya mana kada talihat. Picik sini nah, kai. Teng, picik. Oh, hihihi lah, ya, ya, ya. Makasih, Cuk lah, makasih, Cuk lah. Kan kai, piragah pintar kai ini jar. An cucu menyambat kita. Di situ aja kita kada paham, Pak. Perlu dengan orang ni perlu. Nah, kemudian mun handak menaikakan sedikit, siapa yang dipuji nih? Oh, lain aku pang. Siapa gerang yang dipuji orang nih? Kekasihnya Allah Ta'ala. Kenapa? Karena sabarataan ilmu itu datang daripada Rasulullah. Sumbernya tuh nah datang dari Nabi Muhammad. Berarti kada kawa jua seorang merasa beisi ilmu agama mun ilmu sidin jua. Nah, habis itu pang pulang mun handak lawan Tuhan, bo pintar banar pian nih, kada jua. Yang manguatakan hafalan Tuhan, yang kawa bepandir nih Tuhan. Nah, tasarah aja, Pak ai, nah, lorong manakah, asal jangan diri seorang. Itu aja. Lorong-lorong mana aja, asal jangan timbul diri seorang nih nah. Oh, masya Allah, hai bahari bejualan kadada online, maharapakan orang lalu aja nah. Tukarlah jual lah, tukarlah jual, sunyi. Lalu kawa online, wah, sukses pulang beusaha, be pian lah jar, dasar luar biasa beusaha, dasar bujur mantap pian nih. Alhamdulillah, rajaki Tuhan jua yang memberi. Jangan sakali-kali ada timbul diri sorang. Nah, sekarang kayapa supaya jangan timbul diri sorang? Lihatiakan ai kita, oh, aku urang hina pang sebenarnya. Aku ni urang jahil pang sebenarnya. Aku ni jahil. Mau jar, di mana pian bebungulan jar, pian tu pintar, bukti pian pintar bausaha kaya ini nah, pancar pandir, ah ini netizen, ah ini ini, ayo check out keranjang ini ini. Bisanya itu siapa yang maaturakan? Cucu yang malajari. Padahal cucu jauh di bawah sorang. Bujur kalo, anak cucu di bawah daripada sorang, tapi barakat cucu ni nah kawa malajari lawan sorang. Jangan, pokoknya kaya ini nah, jangan ada timbul diri sorang berasa beisi kelebihan. Janaki diri kita ini nya ngaran seorang hamba pang, kekurangan tarus saja. Pak, Bu, mun kita tulah mamikirakan kakurangan kita, insya Allah kada manyambati kakurangan orang lain. Jangan. Jangan. Kita ni kadang-kadang katuju banar tu nah malihat, maaf lah, tulak undangan pangantinan. Ma jar, bujur ai bagus jar anunya, palaminannya, cuman make up-nya tu nah pina mambiru muha urang jar. Han, kakurangan tu. Jadi sahajaku tulak ka pangantinan tu malihat ampun urang. Maka yang dilihat itu kada pernah kelebihannya, pasti mencari kekurangannya. Jadi jar, bah jar siapa garang tukang make up-nya si anu, bah jar cucuk ai jar kada bisa. Jadi jar tukang make up, aku ni nah 2 jam maulah muha urang tu nah asa bingung jua aku. Dibanyaki bedaknya kaya pantol pulang. Nah putih. Dikurangi kaya ungu pulang. Jadi muha inya ni nah kayapa, bingung. Ayo, kada guru ai, kada bisa pang, jaka bisa tu kaya ini kini. Nah, kita tu melihat kekurangan urang aja. Tulak ka pangantinan ma jar, heh, anu, apa ngarannya nih, makanannya jar dua butingannya, ayam masak habang lawan ayam masak karih. Aduh ai jar, kadada lalu variasinya, bakso kah, sate kah, uma jar, hawai lalu. Untung jua bamakanan. Ikam yang manyambati urang dua macam pangantinan tu nah kada sadar kah mambawa kantungan bulik? Pokoknya mun kita tuh lah melihat kekurangan orang lain, orang tuh pasti ada kurang. Nah, kaitu jua sebaliknya, mun kita melihati diri kita, pasti ada kurang. Lebih bagus kita melihati kekurangan diri kita supaya kita kawa memperbaiki. Mun urang tuh, Pak, belum tentu haja duaannya. Iya kah? Kan jadi jangan melihati kekurangan orang, Pak ai. Jadi kaini nah, mun ulun handak kawa mencontohakan kaini. Kalau kita tuh lah mamikirakan diri kita, insya Allah kada tapikirakan lagi orang lain. Handaklah ulun coba contohakan kaini nah, Pak. Ni kan kita ni babnya maitihi kakurangan kita. Kita balik pang. Kita balik. Supaya nyaman kehidupan ni kaini nah lah. Bulan puasa. Tulak ke pasar wadai. Tulak ke pasar wadai membawa duit. Imbah itu nukar amparan tatak sahiris. Pang, dah. Kanapa? Aku handak. Ya. Jalan pulang, ada gulai kambing, aku nukar gulai kambing. Kenapa? Aku handak. Ayo sudah. Jalan pulang, ipau, wadai ipau. Nah, nukar ipau. Jar bini, sagan siapa? Aku handak. Ya sudah. Tret, jalan pulang, lihati pulang. Ya kah? Ada pulang itik panggang, nukar itik panggang. Sudah, asa uyuh sudah, bulik ke rumah. Pertanyaannya, yang pian tukar tu sagan siapa? Sagan pian kah? Sagan urang lain kah? Sagan siapa? Sagan diri seorang. Sewaktu kita bejalan betutukar, kenapa yang kita pikirakan diri seorang aja? Karena kita handak. Sewaktu kita handak, oh, aku handak ipau, ipau. Aku handak amparan tatak, amparan tatak. Amparan tatak tu kaya apa yo lah? Yang wadai atasnya tu model kaya santan, dalamnya tu pisang gitu kah? Oh, amparan tatak. Siapa kamu lah ngaran amparan tatak tu lah? Perlu pang dicari kena siapa yang mangarang tu nah. Tu amparan tatak, oh, nukar ampar, oh, aku handak pang. Maaf lah, maaf beribu maaf, sampai bulik ke rumah, ujar yang anak, "Bah, bah, pian adalah bah nukarakan pizza ulun, bah." Astagfirullah, kada ingat nak ai. Yang pian tukar banyak tu napa, bah? Saganku. Sewaktu kita betutukar kawa memikirakan sagan diri kita. Kenapa? Sewaktu kita memikirakan diri kita, kada kawa memikirakan kekurangan kita. Kita waktu manukar tu napa? Nukar ini, nukar ini. Kada tahu, oh, anak kada dipikirakan lagi. Apalagi tetangga wara ha. Sampai bulik ke rumah. "Woi, Pak Haji," jar tetangga di rumah nih higa nih. "Pina banyak bawaan tang di mana?" "Di Siring tadi," jar. "Eh, napa?" "Anu, pasar wadai." "Oh, iya." "Wah, rami lah Pak Haji, rami. Apa pian tukar?" "Oh, amparan tatak, ipau, itik panggang, gulai kambing." "Ma," jar. "Kada ditukarakan ka ulun." Dalam hati sidin, "Emang lu siapa?" Kan kaitu kalo. Kaitu napa? Kada kawa mamikirakan tetangga, Pak. Kada kawa mamikirakan anak, karena kita mamikirakan diri kita aja. Sekarang kita putar dalam bab ini. Lihati hari-hari kita, waktu-waktu kita, kekurangan diri kita. Selesai. Itu aja. Sifat hamba tu apa? Pertama, kita ni hina. Dua, kita ni jahil. Ayu ja. Mun kita ni napa? Oh, kaini pang kurangnya aku lah, kaini pang kurangnya aku. Nah, jadi kita ini beisi sifat hina, jahil. Tu sifat kita. Jangan sakali-kali manunjulakan apa yang ada di dalam diri kita. Tapi, kalau orang kita melihat inya nyaman hidupnya, kemudian inya itu mungkin, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Mamakai baju larang, mamakai kupiah larang. Majar larangnya kupiah, malarangnya baju. Jarnya aku baduit. Kita kada berhak memponis orang tu, kada berhak. Sombong guru ai jar, di mana ikam tahu pada sombong? Mun inya cara menyukuri nikmat Tuhan pang. Jam tangan, 200 juta harga jam tangan, 300 juta harga jam tangan, inya beisi duit triliunan jua. Kada jaka disumbangakan guru ai jar, inya sudah maulah masigit. Kenapa kita menyambati urang tu, kenapa gerang? Jakanya kawa kita yang sugih itu. Kada kawa, kada kawa, kada kawa. Sifat hamba hina, sifat hamba jahil, sifat hamba di antaranya lagi pulang lemah. Iya, kada kawa baapa-apa. Matinya bahasa almarhum guru tu napa? Sudah sidin simpulakan, sudah sidin simpulakan di dalam kalimat lam itu. Apa? Kada kawa baapa-apa, kada beisi apa-apa, dan kadada beisi kisah. Itu nah amalan aja. Oh, kada kawa baapa-apa pang aku. Penjabarannya adalah lemah kita. Lemah. Itu sifat kita, lemah. Nah, maangkat ini ja namun Tuhan kada kawa membantui, kada kawa. Kemudian pulang Tuhan memberi kekuatan pulang lawan siapa nih? Nih, lawan tangan. Tangan ni siapa gerang? Kalau kita hendak melihat, meneliti kembali, manba'ul akwan, nurul mustafa, nurul mustafa, manba'ul akwan, manba'ul akwan. Ini manba'. Sabarataan yang ada di alam semesta ini terlahir daripada nur baginda Rasul. Berarti yang maangkat ni siapa? Aku kah? Di situ ja kada kawa sombong sudah kita. Aku kah yang maangkat? Lain, sidin yang maangkat nih. Nah, sidin itu menjadi dua pemahaman. Apabila orang berjalan di lurung nurnya Nabi Muhammad, nur yang maangkat ini. Kalau orang berjalan di dalam masalah tauhidnya Allah Ta'ala, siapa yang maangkat? Allah yang maangkatakan. Selesai. Tapi sesuaiakan lawan syariat. Kena maangkat TM. Tahu TM? Topi miring. Nah, maangkat ni Allah yang maangkatakan nih. Lain, di luar jalurnya. Itu ada yang dinamakan usaha ikhtiar. Usahanya ada, menukar, itu usaha ngarannya. Di usaha situ yang camuhnya kita. Kada, ulun kada nukar, kada, dijulungi kawan guru ai jar. Kita handak, kita handak itu yang usaha kita ada. Kita handak pang. Begimit kita. Ini nah, siapa yang maangkat? Oh, Allah pang yang maangkat. Oh, sidin pang yang maangkatakan. Mun sudah sidin yang maangkatakan, di mana kitanya? Kita di mana? Urang memuji berhak, itu hak mereka. Tapi jangan ada diri kita. Tinggalamakan. Mau tinggalam di wadah paguruan kah? Mau tinggalam di wadah nurnya Nabi Muhammad kah? Mau tinggalam langsung ke wadah Allah kah? Tasarah. Yang penting jangan lewat diri seorang. Itu ja ulun minta, jangan sekali-kali. Nah, bejalan, sambil bejalan pagi tu nah, olahraga tu nah sambil. Nah, ngini olahraga maksiat. Duduk imbah olahraga, nah. Nah, ayo kayapa? Maka slow motionnya ada yang bukah-bukah tu nah jar. Nah. Ayo. Wahini mun handak nyaman di rumah gin kawa olahraga. Bujur kah? Treadmill kah apa ngarannya? Treadmill kah? Aku kada tapi paham jua bahasa-bahasa kaya itu tuh. Nah, treadmill. Supaya handak bahagia lagi, baca salawat. Kada usah membaca salawat, baputar tu nah, yang malam Sanayan tu nah. Nah, tapi basalawar panjang pintar lah. Ni mun mahadap acara maulid, basalawar cawat, itu kada pintar ngarannya. Atau apa, nyaman aja YouTube tu relaksasi aja. Ada aja. Wah, suara alam. Wah. Mati lampu, masih bajalan aja nah. Itu tergantung kita aja. Jangan diulah alasan, ulun nak olahraga santai guru aja. Tasarah aja. Kada papa, handak kayapa kah, handak kayapa kah. Sambil bajalan tu nah. Eh, baikannya Tuhan, makasih Tuhan lah, pian mambari ulun yang namanya kakuatan ni, ampun pian Tuhan ai. Makasih Nabi Muhammad lah. Makasih pian ni nah, mambawaakan batang tubuh ulun ni nah. Nih, kawa mau manyukuri lawan nikmat Tuhan sampai akhirnya kena saurang tu kadada lagi. Makasih, makasih, makasih. Itu ja. Nah, kaini nah. Kawa kita maangkat, Pak ai, mun dasar kada barajaki, talimbak nih. Kaini lah kita handak kawa makan, kawa makan, kawa minum. Pian tu mancutuhakan minum, Kak, sambil minum ai manjur. Biar sampai di sini, Pak ai, mun Tuhan lain rajaki kita, muntah kita. Muntah. Nah, nyamannya hidup, duduk, kena sambil bajalan, makasih Tuhan lah. Duduk pulang, makasih Tuhan lah. Justru itu amalan tauhidnya apa? Bismillah. Satiap bagagawi itu bismillah, jangan tatinggal Tuhan. Jangan. Jangan tatinggal Tuhan. Nah, sifat hamba apa? Pertama tadi hina. Yang kedua kita ini jahil. Yang ketiga kita ini lemah. Itu ja. Itu paling nyaman sudah mengatakan. Itu adalah sifat seorang hamba. Jangan handak muncul seorang, jangan. Nah, saat ini kita kada beisi guru yang membimbing rohani kita. Yang maatur rohani kita ni belum ada lagi. Bapang kayapa? Banyaki basalawat lawan Nabi Muhammad. Taqumu maqama syaikh. Urang yang basalawat itu menempati tempatnya seorang guru. Itu kena yang maaturakan tuh. Nah, itu yang pertama lah. Yang kedua, kenapa? Kerusakan yang kedua adalah meingkarkan yang sebenar dan menghinakan manusia. Ini yang kedua yang maulah jadi orang yang sombong itu rusak. Bahkan dipadahakan ini dosa ganal. Kenapa? Karena yang kedua adalah meingkarakan yang sebenar dan menghinakan manusia. Ini dua. Kini nah, ulun handapakan lah. Yang kedua ini adalah meingkarakan fakta yang sebenarnya. Kada mau membujurakan orang tu, kada mau. Kada maunya. Saran orang tu kada mau. Ranai mengeluh. Kenapa kada sing payuan lah jar. Jadi ada yang mendatangi Pakacil jar. Paman, bolehlah ulun saran. Apa garang saran ikam jar sidin. Di samping pian ini paman ai, anu, bejualan offline. Kawalah ulun memberi saran lawan pian. Tu anak buah pian ada yang ahli IT. Artinya mengerti dengan media sosial tu anak buah pian tu ada paman ai. Julungi inya handphone, handphone pian aja. Kemudian maulah akun, bajualan jua inya online. Kalu-kalu paman ai, offline kada payu, online payu. Ulun sudah mencoba paman ai. Ni urang fakta, ni urang yang bepandir fakta. fakta yang sebenarnya. Ulun sudah mencoba paman ai 3 bulan ni, alhamdulillah. Memang di pasar kita ni kadada manusianya paman ai. Tapi ulun online, ada kada banyak jua pang yang menonton tuh. Besepuluh yang menonton, ada yang menukari belima. Alhamdulillah. Kena yang belima ni pulang mamicik nah, apa, like kah ngarannya tuh. Wah, micik, maundang urang akhirnya melihat, akhirnya banyak urang melihat. Walaupun 50 kena ada yang besepuluh manukar, walaupun sebuting-sebuting, alhamdulillah rami paman ai. Kawa ulun bayar sewa toko, kawa ulun bayar apa, iuran apa ngaran toko tuh ada biasanya tiap hari lo bayar biasanya lo. Nah, kawa bayar ini macam-macam, habis tuh apa keamanan macam-macam, kawa ulun. Alhamdulillah kawa ulun paman ai, anu, manutupi rumah tangga macam-macam jua. Tadahulu aku kalau bajualan daripada ikam. Nah, ini maingkarakan. Bahasa maingkarakan tuh kada mau menerima fakta yang sebenarnya. Yang bekisah ini, Pak ai, orang sudah mencoba. Orang ini sudah mencoba dan inya berhasil. Kita yang kada menjalankan sebuah online ini, inya nukar kendaraan. Bah jar, betuyul jua ngintu. Padahal inya online. Ayo, ni anum mambari saran. Kemudian fakta yang sebenarnya di lapangan dasar bujur inya payu. Kan wahini ada kalau Pak, mun Gen Z, Gen Z ni Pak ai ka pasar koler inya. Maaf lah, takana pasar licak. Takana bayar parkir larang. Kada hakun inya. Jadi dibari saran tuh kada mau menerima. Tadahulu aku tuh hai bedagang di sini. Abah ikam tuh nah, aku bahari tadahulu aku jua pada abah ikam, apalagi ikam nih. Paman, tujuan kita bejualan ni kan paman supaya payu. Dahulu bangsa pasar paman ai urang yang katuju ka pasar. Wahini yang kita jual ini urangnya kada hakun ka pasar. Beuh jar, online jua, tapi jua kita bejual 50.000, tapi kena nik urang di pasar tu kan Pak, urang yang tangan kedua sudah, takana ketiga tangan Pak ai. Apa ya ulah bahasanya nih, penjahit menjulung ka agen, anggap Jakarta, Surabaya. Kita manukar di Surabaya, di Jakarta, kada tiga tangan napa? Bujur kada? Kita jual harga baju tu 100.000. Lalu baucap, bujur. Kita jua, misalnya jua online kita 100.000 menjual, takana yang di Jakarta, Surabaya, Bandung menjual 25.000, kalah jua kita. Paman, bausaha ai dulu. Bausaha ai dulu. Ulun paman ai, alhamdulillah barakat online payu ja sahari tu 10 buting, ada 10 buting, bahujung 100.000, kada sejuta lah paman. Ayo. Anai. Bah. Tuha aku lo pada ikam. Nah, sudah. Kaini nah. Ini batarul haq. Kada mau menerima. Jangan disambat, sombong pian ni paman ai jar, lihati ja bincul bulik muha. Barani ja. Kurung nom, pangarasan, tuha, pangarasan pulang. Jangan, baranai ja. Kita sewaktu memberikan solusi lawan orang, orang kada menerima, jangan salahakan orangnya. Tuhan kada handak inya menerima. Selesai. Jangan mahina urang, Tuhan kada mau. Mun Tuhan mau, sudah. Jar Tuhan, kada handak aku inya menerima. Kenapa? Mun inya menerima, inya membuka online jua, ikam ngalih kena jar Tuhan. Aku handak ikam ja kubari rejeki. Sana kada usah. Nah, bisa seperti itu, Pak. Kaina pulang lah kita memberi saran, pas payu sidin, sorang kada payu, kabungulnya sidin jar raminya. Nah, ayo. Sewaktu kita memberi saran, paman kaini nah paman. Tuha aku lo pada ikam. Inggih, kada papa. Ulun sekadar mausul aja paman ai. Bahari sales, maaf lah, sales-sales perumahan, sales-sales mobil, sales-sales kendaraan. Bahari mencetak brosur, dibagi brosur tuh ke pasar-pasar. Itu asalnya orang kada handak manukar rumah gara-gara melihat DP rumah 500 ribu dapat TV. Pikirakan nah. Adalah ada seperti itu, nya bermain. Tanah kada menukar aku ujinya. Rumah kena bank yang membayariakan macam-macam. Selesai. Kada apa TV. Jar orang tuh apa ngarannya, bakalah TV tapi dapat sebiji rumah. TV harganya sejuta, tapi untung 10 juta. 9 juta aja masih lagi ada barasih. Itu marketing ngarannya. Kan tahunya pian guru lah jar. Aku tahu jua kaya itu tuh. Nah, bahari nah datang ke pasar nah, bagi brosur lawan pedagang-pedagang. Kena bagana di muka pintu pasar, barii urang, barii urang. Wahini ada lagi, Pak. Wahini ada brosur diandak di mana, di wiper kah ngarannya, nang kaca tuh nah, diandak situ. Urang baca gin kada, pak, pang buang urang, selesai. Bermainnya di mana? Oh, wahini urang tujuan rumah ini adalah bagi pasangan-pasangan muda. Pasangan-pasangan muda mereka setiap hari 80% matanya nih ke media sosial. Nah, maaf, seberataan media sosial, TikToknya kah, Instagramnya kah, Facebooknya kah, di situ sewaktu kita ma-upload sesuatu, ditawarinya handak dipromosikan kah jarnya. Bayar kita lawan platform itu. Jadi handak 1000 sehari itu misalnya 2000 yang melihat, bayar. Ayo, maaf lah. Coba pian malam-malam tuh nah, jam 11, jam 12. Sales mobil masih aktif lagi. Maaf lah, sales showroom masih aktif 24 jamnya. 24 jam. Dan mereka loyal dengan penonton ini. Inya dipikirakannya penonton ini nukar kah, kada kah. Yang penting jarnya aku berjualan. Bahasanya tuh napa? Orang sales mobil misalnya, sales kendaraan. Belima yang menonton ini sama mun kita hari-hari orang datang belima. Nah, itu pang jua. Sama. Kada belain. Lihat pang jar yang ngintu kayapa, berapa tak, dua tak ini, oh, lihat tuh, itu kayapa, kilometernya berapa, ini catnya kayapa. Jawab tarus tuh. Ngaran rajaki. Jadi yang offline ini jangan melihat orang yang online tuh sugih, jangan, bah, ngintu jar. Manakah jar pesugihannya? Maaf, beribu maaf. Jangan kita menyambati orang. Mun kita diberi, maaf lah, contoh pulang. Tukang ojek pulang. Tukang ojek, minta rela tukang ojek lah ulun lah. Minta rela banar. Bahari ojek mangkal di muka gang. Bujur kah? Mangkal di muka gang. Mangkal, maaf, di muka pasar. Kenapa? Tujuan ojek ni pelanggan orang yang ka pasar kaluar handak bulik ka rumah. Di gang, yang orang kaluar gang handak tulak ka mana-mana. Itu kan pangsa pasarnya. Maaf, di pos bakumpul bubuhan ojek. Ada ojek offline, ada ojek online. Maaf lah, sewaktu bakumpul di pos ini, di muka gang, yang ojek online ini mulai pagi sampai jam 11 belum ada tumpangan lagi. Yang online ini duduk, anu, kai, lumba dulu kai lah. Mana ikam? Ke sana kai, ada orderan. Ngus, ngus. Macam-macam namanya nih, mau apa, Gojek kah, Grab kah, Maxim ada, Maxim, Maxim, apalagi ada? Maxim, Grab, Gojek, apalagi? Barang aja apakah punya itulah ngarannya. Nah, maaf lah, si kai yang mahadangi offline tadi sampai jam 11 kada lagi. Nah, ngus datang pulang. Eh, Sumatnya ikam, nggih, parak haja, Kai ai. Bah, bujung jua kaka ikam, alhamdulillah ada ja, Kai ai. Sawat tiga kali menarik, offline balum lagi. Kai, ulun lajari pian nah, Kai. Tuha aku kalu pada ikam. Atau kaini ja kaina lah. Ulun barii pelanggan ulun nah lawan pian ulun barii. Pelanggannya kan bubuhan online, aku tahu aja. Bubuhan online ini biasanya ada langganan yang offline. Ada, langganan yang offline tuh ada. Tah kita bagus kah, misalnya membawanya kita kendaraan bagus, kemudian cara bepander bagus, kemudian pulang kena, apa ngarannya, tapat waktu, pulang macam-macam, pasti minta, "Paman, ulun minta anu pang nomor pian offline pang." "Nggih." "Kena ulun offline ja gin malam-malam lah, jam 11 ambili ulun, jam 3 subuh antarakan." Nah, ada Kai ai langganan offline ulun ni nah lah, ulun barii ka wadah pian. Kena ulun minta nomor WA pian, aku kada ba-WA, jar sidin. Nah, kayapa Kai lah, coba pang diulah WA pang Kai, aku kada bisa. Nah, ulun lajari Kai ai nah. Ayo belajar. Dijulungi langganannya sudah. Anu, Man, bagusnya orang saling bantu membantu tu nah. Artinya ojek ini kapayuan sudah, ada kawan kada sing payuan, dikilung ke sana. "Mas, jemput ulun, Mas lah." Di si anu, anu, "Maaf Mbak lah, ulun kada kawa auran, ada kawan ulun yang maambili kena." Insya Allah bagus saja sudah. "Inggih kada apa-apa, biar asa kawan pian, yang penting pian merekomendasiakan itu." "Inggih, siap, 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 bagus." Ya dah ai. Datang Kai. Bah dilihati, "Napa pian, Bah?" "Abah sakalinya." Jam 11 malam abah maantar. "Kemana, Nak?" "Ziarah, Bah ai." Nah, itu ja. Coba pang jangan besangka jahat pang. Nah, dibari masukan, masuk. Jangan, "Oh, kodo, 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 kodo." Jangan, masuk aja. Tarima dulu, tarima dulu. Apabila sudah pina bagus, ya sudah. Nah, jadi jangan sampai menolak fakta yang sebenarnya. Karena aku tuha. Nah, aku tuha tuh ada kada akunya? Ada ananiahnya. Aku tuha pang. Aku tuha itu merasa aku beisi kelebihan. Apa kelebihannya? Tuha. Tuha umur kita belum tentu sama umur kita. Wahini maaf, banyak kakanakan-kakanakan, pemuda-pemuda yang aktif otaknya ini. Kreasinya luar biasa. Oh, betul. Pokoknya apa yang kawa diulahakan jadi duit, jadi duitnya. Tapi halal. Nya kada kawa melihat tuh. Jadi duit nih, jar. Mau jadi duit nih, ya. Ya kah? Tahi ayam jadi duit. Tahi sapi jadi duit. Tapi bagi orang yang koler jar, anu yang lain ja, sudah kada apa-apa. Itu ada pos masing-masing jua seberataan. Jadi intinya, yang kedua adalah, yang pertama dulu, yang kedua ini meingkarakan yang sebenarnya, meingkarakan fakta yang sebenarnya. Kada maunya menerima, kada mau menerima diusul orang lain tuh kada mau. Iya kah? Di mana kada maunya guru pulang misalnya, "Guru minta rela guru lah, kawalah guru pian anu kaini-kaini guru." Oh, aku 20 tahun jadi guru di kelas ni sudah. Dipadahi jua aku lah, ada perlu. Anu guru ai, kakanakannya beda sudah. Sama ya umurnya kaya itu jua. Nah, sudah. Hasilnya apa kaina? Ulun guru ai kada handak lawan sidin tuh. Sidin parangutan, pamamaian. Ulun kada paham bahan misal-misalnya tuh, misal kaya bahari-bahari tuh kada paham ulun. Oh iyalah nggih. Nah sudah, yuk. Harus melek kita, harus menerima kita. Tukang sound system kaya itu jua pulang. Oh, di sini kurang anunya nah kaya ini. Woi, tak bisa aku kalau menyetel pada ikam. Jangan, tarima usulan orang apa. Usulan orang tuh apa? Karena update ini selalu ada. 2 tahun beganti speakernya. Mikrofon ini beganti-ganti nih. Dahulu G1, G2, G3, ini G berapa yo lah? Apa nih? Kalau lah. Hah? G3 kah? Selawi, hah? Ya 4 lagi, 4. Generasi 4 nih. Generasi G kedua ada G2. Mun almarhum Guru Sekumpul tuh G2. Yang sidin nang mamat aja mati nih. Nah, itu tuh G2 itu kada ada tungulnya, kada ada nih, rata. G3 keluar sudah. Ada G4 pulang. Kena G5 keluar pulang. Sampai G9 kada ada lagi lubang giginya, G sudah kan. Kita ma-update harus, oh, nukar G5. Lain lagi setelannya tuh kena. Lain lagi setelannya. Kepekaan gin lain jua pulang kena. Oh, ini nih. Ada yang madahakan, anu, kaini pamanai, kalau G5 nih hanyar anu kurangi ini-ininya. Boh. Ikam hanyar aja. Aku mulai tiga guru, guru si A, guru si B, guru si, aku berataan. Oh, inggih minta rila ai ulun pamanai jinya. Nah, si guru ni update pulang. Kenapa kada kaini suaranya lah? Nah, ayo. Harus melek kita. Orang memberi usulan, kita terima. Nah, kayak itu maksudnya. Nah, kemudian di antaranya lagi, kena yang penyakit yang kedua, meingkarakan fakta yang sebenarnya. Yang kedua, ujung-ujungnya, ujung-ujungnya, inya menghinakan lawan orang. Itu tuh, mehinaakan lawan orang. Karena inya kada mau menerima, oh, ikam ni jar anom masih, aku tuha. Inya merasa beisi kelebihan si tuha ini karena ketuhaannya, ujung-ujungnya, bah ngintu jar paharatnya kakanak tuh, lalu menghinakan lawan orang. Jangan, kita jangan ada merasa beisi kelebihan, selesai. Mun ada jua kelebihan orang memuji, orang memuji. Kelebihan yang ada di dalam diri kita sabarataan mendatang dan ada yang memberi. Siapa yang memberi? Ilmu guru. Kemudian kekuatan siapa? Allah. Oh, siapa pulang nih? Abahku. Abah, abah yuk. Kita nih jakanya kada mama abah kada lahir kita secara syariat, secara zahirnya bujur dulu. Jadi apa yang disumbungakan, jakanya kada mama abah kada pang berataan kita. Bahkan orang baucap, oh bungas lah kaya mamanya jar. Oh bungas lah kaya abahnya jar. Ikam ni bungas jar, cuman aku bingung jar. Mirip abah ikam kada, mama ikam kada. Mirip siapa? Kan? Ditelusuri mirip tetangga. Nah, kada baik. Tetangga tuh kada musti jua berselingkuh kada. Tapi sarik lawan tetangga bahari. Muar, muar. Pas lahir kaya tetangga. Jurang tuh manyiman kah? Bujur kah? Ah, apa ada tahu jua anak yang plastik nih, beda tahu jua inya. Model kaya apa lah, manyiman kah jurang tuh, model kaya kasindiran. Makasih dasar tuha jua buhan pian nih sakalinya. Kasindiran. Nah, kasindiran muar lawan orang. Iya kah, akhirnya timbul anak surang mirip lawan kita muari itu. Atau misalnya kita muar, misalnya muar lawan urun, misalnya, aku muar lawan Guru Rasid tuh, Rasid tuh muar aku. Lahir, datang ke wadah guru. Jar guru, apa habar? Anu lah, ulun guru lahir anak ulun lakian. Siapa ngarannya guru? Ikam ja gin, kada, ulun sudah baniat guru, pokoknya tasarah pian aja. Rasid ja guru. Nah. Handak kada, tia basarah lawan guru sudah. Batulis ai. Sammaituka bima sammakallah, Rasid Muar. Nah, apa tambah? Nah, sindiran pulang kena kan. Ada jua orang batianan katuju malihat India. Supaya anak mancung kaya India jar. Lahir mitak jua hidung. Kenapa? Mama abahnya kada mancung jua. Nah, ujung-ujungnya mun timbul diri, urang kada baik, urang kada baik tu menghinakan kena. Kena sambungannya lah, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridho. Mudah-mudahan barakat kita bakumpulan ini, dosa kita, dosa mama abah kita, dosa keluarga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita sakeluargaan dipanjangakan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal, lagi baberkat, dimatikan dalam keadaan beriman, hidup dalam keadaan beriman, kabul segala hajat dunia dan akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin.